Dawtmi u le nau nu le pa hna DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. July ni 17 tiang thawng kan hlat khawhmi ka rak chim lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. Thonghnih kum 20, thonghnih 21 cacawn kum caah siangngakchia cohlannak an tuah. Thonghnih kum 20, thonghnih 21 cacawn kum caah siangngakchia cohlannak cu Athakati sianginn Butaichun Hall ah July ni 17 ah an tuah tiah thawng kan theih. Hi sianginn honnak ah Chin ramkulh Chief Minister Pu Salai Lian Luai nih fimcawnnak cu kan chuahsemka in kan nun chung cawn a herhmi a si i ram ṭhanchonak caah a biapi bik ding zong a si. Cucaah sianginn in mifim tampi kan chuahter a herh. Cu lawng ah kan ram hi a ṭhangcho lai. COVID-19 zawtnak a um lio a si caah ngandamnak zung le fimcawnnak zung nih nawlchuah ning in siangngakchia le cachimtu hna nih kan zulh a herh i nulepa zong nih a kan ṭanpi a herh tiah a chim. Hi sianginn honnak ah siangngakchia caah textbook le thilri a dangdang zong pekchanhnak an ngei tiah thawng kan theih. Thonghnih kum 20, thonghnih 21 cacawn kum ah Chin ramkulh chung private sianginn hna hmapung ṭimpiaknak le private sianginn zulhphung cawnpiaknak an tuah. Thonghnih kum 20, thonghnih 21 cacawn kum ah Chin ramkulh chung private sianginn hmapung ṭin a ngahmi hna cu July ni 17 Buṭaihchun Hall ah pekchanhnak an ngeih hna i private sianginn zulhphung kong chimfiannak an tuah tiah thawng kan theih. Hi pekchanhnak ah Chin ramkulh Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang nih Chin ramkulh chung fimcawnnak a ṭhancho khawhnak ding le a tlamtlin khawhnak ding ah cozah lei nih biatak tein kan i zuam cuahmah bantukin private sianginn a dirtu le fimcawnnak lei ah a cawlcangmi phu hna zong thazaang kan pek hna. Cucaah atu bantukin hmapung ṭin tiang chuahpiak a si hi a si. Hmapung ṭin i upadi ning tein fimcawnnak lei kan ṭhanchoter khawh nakhnga kan zapi in kan ṭuanṭi a herh tiah a chim. Hi pekchanhnak ah private sianginn nih a zulh dingmi zulhphung zong chimhfiannak an ngeih hna i tangriat cung siangngakchia cohlan dingmi kong ah ngandamnak zung nih nawl a chuah ning in cohlan ding ah forhfialnak an ngeih hna tiah thawng kan theih. Sami ah ralzaam umnak hmun ah COVID-19 runvennak kong le ngandamnak kong cawnpiaknak an tuah. Chin ramkulh Palawa peng kahdohnak ruangah ralzaam in Sami ah aa ṭhialmi hna cu COVID-19 runven ning le ngandamnak kong chimhfiannak cu July ni 17 ah an tuah tiah thawng kan theih. Hi cawnpiaknak cu Sami ralzaam hna umnak hmun nga ah an tuah. Hi cawnpiaknak cu ngandamnak zung, thawngthanhnak zung, KMSS le CCERR i bawm in ralzaam minung 3436 cu COVID-19 runven ning le ngandamnak kong theihherhmi cawnpiaknak an ngeih hna. Hi cawnpiaknak lawng si loin hmurhuh mak zong a lak tein an pek hna tiah thawng kan theih. Pu Lal Mawng Cung hruainak in Chin National Party CNP Thlantlang ah an dirh. Thlantlang peng CNLD hruaitu a simi Pu Lal Mawng Cung hruainak in Chin National Party CNP Thlantlang ah an dirh tiah theih a si. Thlantlang peng CNLD hruaitu a simi Pu Lal Mawng Cung cu CNLD CEC nih hruaitu sinak lawng si loin CNLD party member sinak tiang in July ni 11 ah an rak chuah. Cucaah atu bantukin Chin National Party an dirh ṭhan hi a si. Chin National Party an dirh ṭhannak le mipi sin theihternak le nawlnak cu Pu Lal Mawng Cung nih a Facebook ah a langhter. A rauhhlan ah Thlantlang CNLD party zungṭhing ah Chin National Party zungthar hon khawh kan i zuam lai. Miphun hawidawt vialte kan tlamtlin lonak kan ngaithiam u law kan dirpi rih ko u tiah zaangfah kan nawl hna. Tlamtling deuh in thawngthanhnak kan rak tuah ṭhan lai tiah Pu Lal Mawng Cung nih a Facebook ah a langhter. Chin ramkulh thawngthanhnak zung Pianciaye zung nih Martyrs Day philhlonak cauk a lak tein an phawtzamh. Chin ramkulh thawngthanhnak zung Pianciaye zung nih kum 70 le kum thumnak Martyrs Day philhlonak cauk cu July ni 17 ni ah a lak tein an phawtzamh tiah thawng kan theih. Hi phawtzamhmi cauk chungah 1940 le kum 7 July ni 17 ni i Bucha Aung San tel in ram hruaitu upa minung pakua an thihnak konglam, 1940 le kum 7 July ni 33 tonpumhnak ah Bucha Aung San chimmi bia, Bucha Aung San a nupi Daw Khin Ci biacah le catial thiam tampi nih an ṭialmi ca aa tel. Cu cauk cu July ni 17 sianginn honnak an tuahnak hmun Buṭaihchun Hall ah Chin ramkulh cozah minister hna, sianginn cachimtu hna le siangngakchia sin ah an phawtzamh hna tiah thawng kan theih. Hakha Pyidawta market ah eidin ding aa tlak lomi le nicaan a luan ciami an zuarmi kyat 43,300 man an tlaih. Chin ramkulh eidin lei le silei chekhlatnak zung nih July ni 17 ah Hakha Pyidawta market chekhlatnak an tuah i eidin ding aa tlak lomi le a ni caan a luan cangmi cu kyat 46,300 man an tlaih hna tiah thawng kan theih. Hi tlaihmi cu dawr khaan, dawr 20 le dawr thum chekhlatnak an tuah i cu chungah an tlaihmi hna a si. Hi lawng si loin a dang eidin ding zuarmi phun 15 zong mobile lab van in chekhlatnak an tuah i zuar awk a ṭha ko tiah an pek hna. Hakha lawng ah si loin Chin ramkulh pengkip ah dawrthil zuarmi, eidin ding aa tlak lomi le a ni caan a luanmi cu tlaih an si tiah thawng kan theih. Ramchung thawng ka rak chim lai. November ni 8 ah tuah dingmi 2020 Myanmar ram thimnak i humhimnak lei ṭuanvo a latu dingah Myanmar ram palek thiamhlei palek 40,000 leng kan hman lai tiah Pyidaungsu Election Commission nih a thanh. Pyidaungsu Election Commission chimphuannak nawlngeitu U Mint Nai nih 2015 thimnak lio zongah thiamhlei palek pawl kan rak hman cang. Cu bantukin tukum thimnak zongah thiamhlei palek 40,000 renglo kan hman ṭhan lai. COVID-19 rai a um lio a si caah rammi nih ṭihnak ngei lo tein me an pek khawh nakhnga Pyidaungsu ngandamnak lei he zong rian timhlammi kan ngei cang tiah a chim. 2020 Myanmar ram thimnak tlamtling tein tuah a si khawh nakhnga kyat billion 50 tluk hman a si lai. 2020 Myanmar thimnak ah me pe kho dingmi minung nuai 30 le nuai 7 leng an si lai tiah zumh a si i me kuang hmun 40,000 leng um ding in timh a si tiah DVB nih a ṭial. Taluk ralkap nih conglawmhnak cakuat a kua hmasa biktu Myanmar cozah ralkap lutlai Senior General Min Aung Hlaing cu Taluk nih vawleicung ram hruaitu vialte lakah kan ni sunglawi conglawmhnak cakuat a kan kua hmasa biktu na si tiah upatnak le lunglawmhnak an langhter. August nikhat ah tuah dingmi Taluk ram luatnak hmuh ni ah rak sermi Taluk ram ralkap kum 93 camtuak conglawmhnak cakuat cu Myanmar ram cozah ralkap lutlai Senior General Min Aung Hlaing nih a hmasa bik a kuat hna caah atu bantukin Taluk ram nih an conglawmh ve nak hi a si. Taluk ram nih Myanmar ram remdaihnak rianṭuan liomi kum zabu 21 Panglong tonpumhnak a tlamtlin khawh nakhnga bawmhchanh awkah timhcia ka si tiah Taluk nih conglawmhnak a chimmi ah a chimchih tiah DVB nih a ṭial. Ramleng thawng ka rak chim lai. America ram cu July ni 17 tiang ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung nuai thum le sing 50 le sing li leng an phan cang. John Hopkins University cazin ning in American ram ah COVID-19 zawtnak in a thimi minung 138,000 leng an si. Suimilam 24 chungah COVID-19 zawtnak aa chawnh tharmi minung 71,000 leng an si i a thimi minung 966 an si. American ram ramkulh 34 leng ah COVID-19 zawtnak aa chawnh tharmi an karh. Nihin dirhmun ahcun Florida ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an karh bik hi a si. July ni 14 nikhat chungah minung 156 an thi i zawtnak aa chawnh tharmi minung 130,000 an si. Cucaah American cozah nih a rammi vialte cu hmurhuh le hmaihuh nan i huh dih hrimhrim lai tiah nawlthar a chuah. American ram cu vawleicung ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi le COVID-19 zawtnak in a thimi an tam biknak ram pakhat a si rih tiah DVB nih a ṭial. Brazil President Jair Bolsonaro nih COVID-19 zawtnak rai hi ṭihnung tuk a si nain COVID-19 i runvennak caah lockdown kan tuah i rampi chawlehnak tampi kan sung. COVID-19 zawtnak ruang nakin chawlehmi sunghnak nih rammi a thahmi an tam deuh tiah a chim. Brazil President cu a liamcia zarh chungah COVID-19 zawtnak aa chawnh ve nain ngandamnak lei nih nawlchuahmi pakhat le pakhat peruk dan in um ding tibantuk nakin a ram chawlehnak a buaipi deuh. Brazil ram ramkulh kip hruaitu hna nih an ram chung COVID-19 in runvennak nawlchuahmi an ṭhumh hnu in COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an karh ṭhan i nihin ahcun vawleicung ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an tam biknak ram pahnihnak a si cang. Brazil ram cu July ni 7 tiang ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung nuai hnih leng an si cang tiah DVB nih a ṭial. Colombia khuate ah COVID-19 zawtnak hrik runvennak phung a zul lomi paoh an thah hna. Colombia ram rithaisii a chuahtu hna le a zuartu phu nih anmah tein COVID-19 zawtnak hrik runvennak khuate caah zulhphung an ser i a zul lomi paoh an thah hna tiah Human Rights Watch HRW nih July thla 17 ah report ah a ṭial. Colombia rilikam ummi khuate hna cu ngatlaih an thlauh hna. Khua hauka zanlei suimilam 5 in an kharter hna caah lamkam thil zuartu hna harnak an tong. Cucaah pawcawmnak caah rian a ṭuanmi hna cu kan phung a zul lomi an si tiah minung pariat an thah cang hna tiah theih a si. Colombia rithaisii a chuahtu hna le a zuartu hna nih an ram sifak hna umnak khuate cu an uk khawhmi a si caah atu bantukin cozah nih an sermi nakin rithaisii a tuahtu hna nih an sermi phungzulh a har deuh pinah a zul duh lomi cu cozah theih loin an thah hna hi a si tiah HRW nih a ṭial. COVID-19 zawtnak hrik runvennak nih pawfah zawtnak zatuak 60 a zorter. COVID-19 zawtnak hrik runvennak caah kan tuahmi kut thiang tein i ṭawl le din ei ding thiang tein kan tuahmi ruangah vawleicung ah pawfah zawtnak zatuak 60 a zorter tiah Norway ram ngandamnak zung nih an chim. Minung chungril ah a ummi hrik ruangah pawfah le chungṭhat lonak a chuak tawnmi cu kum dang nakin zatuak 60 in a tlawm deuh. Cucu COVID-19 zawtnak hrik kan i runvennak ruangah a si. Kan eidinmi a thian ruang le kan kut thiang tein kan tuahmi nih pawfah zawtnak a zorter. Coronavirus in runvennak ding ah kut thiang tein i ṭawl lengmang ding le social distance in ṭhutdir ding timi zulhphung nih a thianghlimmi a kan eiter caah a si tiah an zumh bik. COVID-19 zawtnak hrik in minung sing 138 an i chawnh. Minung sing hra leng an nunnak a liam cang. Khuati ṭhatlo ruangah nichuah thlanglei Asia faruah thawh nih a hrawh cuahmah. Faruah thawh ruangah nichuah thlanglei Asia cu khuachung inn le lo a hrawh. Faruah thawh ruangah minung 100 leng an nunnak a liam cang. An cinthlak vialte zatuak 85 a hrawh dih tiah July thla 17 ah BBC nih a ṭial. Nichuah thlang Asia lei cu July thla le September thla kar hi faruah thawh a hran caan a si tawn. Tukum 2020 faruah thawh cu kum dang nakin a fak deuh tiah theih a si. Tutan faruah thawh cu Bangladesh, India le Nepal hna nih an tuar bik. Atu bantuk in faruah thawh cu September thla tiang ah a hran ahcun nichuah thlanglei Asia nih kum dang nakin harsatnak an tong lai tiah nichuah Asia nikhua zohthiam hna nih an chim. Faruah thawh ruangah Nepal ram cu vawlei le diltlang a cimmi an tam tuk caah minung 60 leng an thi cang. Inn le lo a chuahtakmi minung 8,000 leng an si cang tiah BBC nih a ṭial. 2019, 2020 Spain Cup La Liga champion cu Real Madrid nih an co. Spain Cup ah a lian bik a simi La Liga ah 2019, 2020 champion cu Real Madrid nih July 16 ah an co. COVID-19 zawtnak ruangah La Liga cu rak dinhter a si hlan ah Barcelona nih hmak tam bik in a rak hruai nain an chuih ṭhan hnu ah Real Madrid cu sunghpuai um loin pehtlai in teinak an hmuh caah July thla 16 zan Villarreal he 2-1 in Real nih a tei caah atu bantuk in 2019 2020 kum La Liga champion cu Real Madrid nih hmak 66 in a co. A luancia kum 12 chungah La Liga champion cu Barcelona nih voi riat pehtlai in a rak lak. Tutan Real Madrid nih La Liga champion an lak hi a voi 30 le voi linak a si tiah Sky Sport nih a ṭial. Taluk ram tiva sau bik Yangtze tiva cu July thla 17 ah a voihnihnak ti a lian ṭhan i China ram ah a ummi vawleicung tidil lian bik Treasure Dam cu tidil a san bik nakin ti a liam cang caah rammi thinphang in an um. Treasure Dam hi tiva pathum aa tonnak hmun ah an dilmi a si i vawleicung electric laknak tidil lakah a lian bikmi a si. Hi tidil aa bauh sual ahcun Taluk ram khua tam tuk a hrawh ding le minung tam tuk nunnak caah ṭihnung a si caah thinphang in an um. Taluk ram tilian cu a zor lei si loin a ṭhang chinchin caah Treasure Dam zong ṭihnung dirhmun a si tiah an tahnak lonh in ti a liam cang. Cucaah Taluk ram cozah nih tutan tilian tongmi cu ṭihnung dirhmun tahnak dot hnihnak ah a chiah cang i a rammi cu a himnak hmun ah i ṭhial ding in ralrinnak a pek cang hna. Taluk ram Yannan, Sichun le Hupin ramkulh ah a luangmi tiva 100 leng zong ti a lian ve tiah DVB nih a ṭial. One Championship Heavyweight Champion taisawm le Middleweight Champion taisawm a cotu Aung La N San nih a liamcia July ni thum ah COVID-19 zawtnak aa chawnh ve tiah a thanh. Asinain July ni 17 ah Aung La N San nih ka ngandamnak an ka check i COVID-19 zawtnak hrik a thiang cang. A hlan bantuk in ka cawlcang kho cang i caan hmaan tein training zong ka tuah cang lai tiah a thanh ṭhan. Aung La N San cu a liamcia July ni thum ah COVID-19 zawtnak aa chawnh i a chungkhar dihlak in ni 14 chung quarantine an chiah hna. Champion taisawm pahnih aa tlaih liomi Aung La N San cu Russia rammi pakhat nih a zuamcawh nain COVID-19 zawtnak ruangah i thongh ding ni le caan an thawn ṭhan a si tiah DVB nih a ṭial. Indonesia Sulawesi tikulh ah ti a lian. Vawlei a cim i minung 20 leng an thi i minung tampi nih an khuasaknak inn le lo an zamtak. Tilian ruang le vawlei cim ruangah minung 20 an ruak hmuh a si cang nain minung 23 leng an tlau rih. A taungmi minung 23 cu an thih le an nun hngalh a si rih lo i tilian hartong bawmchantu hna nih an kawl lio hna a si. Sulawesi tikulh kam ah a ummi tivate pathum zong ti a lian ve i a kiangkap ah a ummi minung 600 leng zong a himnak hmun ah an zaam. Ruah pehzulh in a sur caah atu nakin a thimi inn le lo a hrawhmi a tam rih kho tiah bawmchantu hna nih an zumh. Minung 23 a tlaumi zong hi an nung lai tiah zumh a si lo tiah DVB nih a ṭial. Qatar FIFA World Cup cu 2022 November ni 21 ah thawk a si lai i nikhat ah pumpululh voili chuih a si lai. Qatar FIFA World Cup ah aa zuam kho ding ram 32 group zuamnak cu Qatar ram khua panga chung cerhtual pariat ah an chuih lai. Inntek Qatar cu a voikhatnak bik ah a chuih lai i Myanmar ram suimilam 4 ah an chuih lai. Qatar FIFA World Cup cu November ni 21 in thawk a si lai i December ni 18 ah final chuih a si te lai. FIFA World Cup zuamnak ah aa tel dingmi group ṭhennak cu 2022 April thla ah tuah a si te lai. 2018 FIFA World Cup cu Russia ram ah rak tuah a si i France ram nih pakhatnak an rak co tiah DVB nih a ṭial. DVC a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ra lai dingmi July ni 21 ah kan i tong ṭhan te lai.